Sõda Ukrainas ja Tallinnasse jõudnud põgenikud on aktiveerinud Tallinna kinnisvaraturu. Juba praegu on hüppeliselt kasvanud nõudlus pealinna üürikorterite järele. Palju katkestatakse ka kinnisvara ostu-müügitehinguid. Ukraina sõjakoleduste eest siia põgenenud inimesed on aktiivselt otsimas püsivamalt eluaset enne kõike üüriturult. Kui viimastel kuudel on pealinnas olnud saadaval keskmiselt korraga pea 1300 üürikorterit, siis tänase seisuga on pakkumiste arv langenud 1100-ni. On vähemaks jäänud peamiselt kahe- ja kolmetoalise korterid ja peamiselt mägedes, ehk siis Lasnamäel, Mustamäel, Väike-Õismäel. Just madalamate klassi üürikorterite segmentis on turg on väga aktiivne hetkel. Et inimesed, need sõjapõgenikud väga aktiivselt otsivad endale uued kodud. Eks majandusloogika ütleb seda, et kui nõudlust on ja pakkumist kinnisvarasektoris nii ehk naa kiirelt juurde tuua ei ole võimalik, siis on see selge tegur, mis võiks hindu ülespoole ajada. Kui sõda jätkub ja uusi pakkumisi turule ei tule, siis kui suur hinnatõus võib tabada Tallinna soodsamaid üürielamuid? 30% ma pakun, see on võimalik. Paarikümnele tuhandele inimesele jagame nad siis niimoodi keskelt läbi kahe või kolmega, eks 20 000 inimest näiteks on siis 10 000 või 7-10 000 eluaset oleks vaja. Ega ainult Tallinn seda ära toita ei suuda. Sõda on sassi löönud ka Tallinna kinnisvara ostumüügituru. Arendajatel on katkenud tarneahelad Venemaa ja Valgevenega, mis tõttu mitmed ehitusmaterjalid ja peamiselt metalli puhul tuleb arvestada kõrgemate hindadega. See tähendab, et mõnede materjalide hind tõusis kuni 3 korda. Et juba klientid mulle pidevalt helistavad, ütlevad, et arendaja võttis minu vähendus ja minu korda saab valmis mitte sellel ajal, mis oli kokku lepetud. Mõned arendajad peatavad lepingud ja maksavad selle eest trahvid inimestele, kes juba broneerisid nende arendusobjektides korterid. Seal juures võib sõja tõttu tekkinud ebakindlus tuleviku suhtes panna ootele ka meie kohalikud koduostusooviga inimesed. Omniva logistikakeskuses startis täna Tallinna linna poolt Kiievisse teele järel haagisega rekka, mis oli täis toidu ja esmatarbe kaupa kohalikele elanikele. Veo Torolis on Ukraina autojuht, kes lubas pärast saadetise kohale toimetamist jääda Kiievisse oma riiki kaitsma. Täna läks Kiievi poole teele Tallinna esimene humanitaarabi saadetis. Suur rekkatäis sisaldab peamiselt toiduaineid ja hügieenitarbeid, mille linn kokku kogus. Keskpäeval läks teele ligi 24 tonni humanitaarabi. Selle viib kohale Omniva, kelle koostööpartner leidis läbi juhuse Ukraina veokijuhi. Omniva viib selle kohale läbi ühe partneri. Selle partneri autojuht on siis ukrainlanise. Tema soov oli võimalikult kiiresti jõuda tagasi kodumaale ja aidata siis mingite saareteste viimisega. Nii et antud juhul ta läheb täitsa Kiievisse välja. Loodetavasti jõuab kenasti turvaliselt kohale. Humanitaarabi kogumise protsess kestis nädala, selle sisse mahtusid nii abipakkide kokkupanek kui ka tarne korraldamine. Kui kõik sujub, jõuab saadetis kohale nädala vahetusel. Ta läks tänagi 12 teele ja kohale jõuab ta eeldatavasti nädala vahetusel. Et sõltuvad sellest, kui aua piiri peal läheb aega ja kas või kuskil tekib mingeid takistusi. Kõik linnaelanikud, kes soovivad Ukraina sõjapõgenikele vajalike esemeid annetada, saavad seda teha linnaosa valitsustes. Rohkem infot loe tallinn.ee/Ukraina. Alates tänasest kaob COVID-tõendi kontrolli kohustus ja kella 23. Sulgemispiirang. Maski kandmise kohustus avalikes ruumides ja ühissõidukites jääb. Kas aga inimesed on ka oma harjumusi 2 aastaga muutnud ja hakanud meelsamini kodus sööma ja pidusid korraldama? Eks näis. Alates tänasest on võimalus piiranguteta külastada teatreid, kohvikuid, ööklubisid, restorane ja muid meelelahutusasutusi. Aga mida arvavad meie pealinlased sellest? Isiklikult väga ei heiduta ega ei paku rõõmu ega midagi. Selles mõttes, et ise siuke pidutseja väga suurem osa ei olegi. Endal on nagu vaktsiinid tehtud, siis otseselt ma arvan elu niivõrd ei muutu sellest aga midagi. Kas on plaanis mõnda ööklubi külastada või restorani? Pigem ööklubi. Tahaks ikka hakata elama nüüd normaalselt. Tõenäoliselt on viiruse järgne aeg hoopis teissugune, kui seda varasemalt oli. Öine meelelahutus sai arvatavasti kõige enam kannatada ja seda taas käivitada on üpriski keeruline.
taastumisprotsess võtab kindlasti aega, sellepärast, et nende kohtade jaoks eluks vajalik teenindav personal on liikunud paljuski edasi, inimeste käitumisharjumused on muutunud ja paraku paljud kohad on finantsilistel põhjustel pidanud ka sulgema, aga kindlasti nüüd, kui piirangud on langenud, kevad on käes, siis me näeme ka selle valdkonna taassündi. Paljud ettevõtjad ootasid tänast otsust kuid, et mitte öelda aastaid, andsid oma panuse palehigised ellu jääda. Meid on põhimõtteliselt toitud ärikeelu all. 5 kuud riik ei ole leidnud, et meid peaks kuidagi viisi toetama ja teistpidi maksuamet sulgeb arveid ja ei ole nõus ajatama edasi meie graafikuid. Aga sellest, et see sama institutsioon nimega riik on nii maksuamet kui ka see piiraja, kes meil keelab äri teha, siis sellest kahjuks ei saa need 2 osapoolt aru. Tuleb tunnistada, et inimeste harjumused on 2 aasta jooksul muutunud. Osad, kes varasemalt restorani külastasid, et häid maitseelamusi saada, eelistavad ka edaspidi ise kodus süüa valmistada. Ma arvan, et kui sa 2 aastat ikkagi kodus süüa oled teinud, siis vastupidi jooksed sealt restorani. Et vaatame meiga. Võib-olla on tõesti, aga võib-olla on ka täiesti vastupidi. Tallinnas on iga aastaga suurenemas õpi- ja käitumisraskustega laste osakaal. Sageli puudub nendel lastel kodune hool ja tugi. Nüüd on neile linna poolt loodud päevakeskus, kus saab peale kooli puhata ja kus abistatakse ka õppimises. Päevakeskuses pööratakse ka suurt tähelepanu vaimsele heaolule. Varem käisid kesklinna lapsed päevakeskuses Asula tänaval, mis ei paljudele kaugeks. Nüüd saavad nad käia täiesti südalinnas Estonia puiestel asuvas majas, mis on kergelt ligipääsetav ning helgetes toonides. Päevakeskusesse suunatakse lapsed lastekaitsespetsialisti poolt. Eks ikka päevakeskusesse jõuavad lõpuks need lapsed, kellel võib-olla kodus on keerulised tingimused, kes võib-olla natuke vajaksid rohkem tähelepanu, kas siis oma erivajadusest tulenevalt või ka rohkem sellist täiskasvanud inimese järelvalvet. Kas või näiteks tuge ja juhendamist õppimisel, kui kodus seda ei ole. Päevakeskuses aidatakse lastel kodutöid teha. See juures ollakse kontaktis ka õpetajatega, et parimat tuge pakkuda. Lapsed saavad ka mängida ja end välja elada. Lisaks antakse neile ka sooja toitu ning vajaduse saavad nad ka nõustamist. Vaheajad veedetakse soovikorral koos laagrites. Meil on väga palju võimalusi selles mõttes, et meil on suur keskus, ilus keskus. Meil on tõesti vaikne tuba, kus siis saab kas vaikselt omaette lugeda. Miks mitte ka sõbraga istuma minna, kui on siin liiga suureks mänguks läinud. Siis meil on siin õpituba, kuhu siis laps esimesena pöördub, et tuleb võtab oma e-kooli lahti ja siis hakkab siin õppima. Siis meil on spordiruum, kus saab aktiivselt spordiga tegeleda või siis lihtsalt ennast välja lada. Ja siis muidugi köök, kus lapsed siis saavad süüa. Päevakeskuses elab ka väike jänkupoiss, kes tavaliselt vabalt ringi jookseb ning lastele rõõmu pakub. Tanja, meil siin sõbrake, kes õpetab lastele siis kannatlikkust esialgu, sellepärast, et jänes on tagasihoidlik. Ta natukene pelgab, ta ootab, et sa jääd paigale ja ootad, kuni ta ise tuleb. Ja muidugi siin on võimalus õpetada ka siis, kuidas loomade eest hoolitseda. Ruumikas keskus saab vastu võtta kuni 30 last ning teenus on peredele tasuta. Sõja tõttu on paljud Ukraina loomaaiad sattunud väga raskesse olukorda. Teiste riikide seas on oma abi pakkunud ka Tallinna loomaaed, kes on valmis vastu võtma 2 tiigrit ja jaguari. Heade inimeste annetustena on Ukraina loomaaia toetuseks kogutud juba üle 15 000 euro. Sõda Ukrainas põhjustab kohutavaid kannatusi ka loomadele. Riigis on kokku üle 14 loomaaia. Mitmed neist jäid raketirahe alla juba sõja esimestel päevadel, mille tulemusel osa loomi said haavata, osa surid ja osa põgenesid. Ega see ei ole esimene sõda maailmas ja seda on nagu maailmas teada, et loomad on täpselt samasugused tunnetavad organismid nagu inimesed ja elavad seda võib-olla veel räigemalt üle, sest et neil on see kõik veel mõistetamatu ja aegalt just selle talitaja juures olekut on neil ääretult tarvis, et kuidagi seda üle elada, seda raskete keerulist aega. Kiievi loomaajal on osa loomadest õnnestunud viia varjenditesse ning ligikaudu 50 töötajat on koos pereliikmetega kolinud loomaaeda, et ööpäeva ringselt stressis loomi rahustada ja neid sõjas mitte hüljata. Tallinna loomaaed on üks paljudest loomaaedadest maailmas, mis kogub toetusi Ukraina loomaaedade abistamiseks. 2 päevaga koguti juba pea 15 000 eurot. See on fantastiline märk, kuidas meie inimesed tegelikult selliste kriisisituatsioonidega kaasa tulevad. Esmase ettevõtmisega me praegu proovime kokku panna
saada ravimeid, selleks, et saada need kõige pakilisemad ravimid sinna koha peale. Need on anestetikumid ja siis ka nii-öelda puhksüstlad, millega saab loomi huinutada. Ja kui me selle nüüd kokku saame, siis me proovime selle logistika paika saada, et see jõuaks Poolasse ja Poolast siis Ukrainasse, sest paraku neid asju enam Poolast ei ole saada, seal on kõik otsas. Tallinna loomaaed oleks suuteline Ukrainast vastu võtma kaks tiigrit ning ühe või kaks jaaguari. Põhiline probleem on see, kuidas loomad sõjatsoonist saada Poola piiri, sest arusaadavatel põhjustel me kas enda või siis Riia looma ja transporti inimesi ei saa saata sõjatsooni. Ja praegusel hetkel on see saanud pudelikaelaks. Me ei saa neid loomi kuidagi kätte ja see on üks põhiline häda. Siis on loomad, keda ei saa põhimõtteliselt ära viia, nagu näiteks kaelkirjakud või suuremad elevandid, nende transport lihtsalt ei ole mõeldav. Et nad loodetavasti suudavad selle hulluse kuidagi nendes tingimustes, mis seal praegu koha peal on ja siis ka meie abiga kuidaski üles elada. Ukraina loomaaedade heaks saab Tallinna loomaaia vahendusel annetada Tallinna linna e-teenuste lehel annetus Ukraina loomaaedadele. Panustada saab kogu kriisiaja. Tallinna uudiste poole mitmed inimesed pöördunud küsimusega, millal saavad Tallinna teed ja tänavad puhastatud graniitkillustikust. Teravad kivid lõhuvad rataste jalgrataste kumme ja tõuksedega on keeruline sõita. Sellele küsimusele aga saame vastuse järgnevast loost. Küsisime vaatajate kirjadele toetudes, millal hakatakse Tallinnas graniitkillustiku ära korjama. Tallinnas Kadrioru parki hooldusüksuses käib kevadise puhastuse eelne tegevus. Vahetatakse harju, puhastatakse traktoreid ja oodatakse sooja ilmu. Harju tuleb vahetada kaks korda aastas. Meil on linnas välja kujunenud omad konkreetsed trassid. Kesklinna poole ja Kalamaja ja teatud versio siin veel. Nad on vastavalt värvide järgi. Ja meeskonnad on, meil on praegu veel öised vahetused ka veel. Ja et öösel on rahulikum puhastada. Soola on puistatud Tallinna teedele ligi 9500 tonni. 2000 tonni on pandud graniitkillustikku. See on üsna märkimisväärne kogus. Me peame meeles pidama, et temperatuurid hommikuti on miinuses, võib-olla jäide, ja me peame siiski jälgima seda, et inimesed ei kukku meil hommikuti vaatamata sellele, et päike juba paistab. Meil on alati sisse programmeeritud ka talvise hoolduse sisse, ka kevadkoristus, et see on nagu selline lõpakord sellel talvekoristusel. Kõik see, mida firmad on puistanud tänavatele, peavad nad ka ära koristama ja ära pesema. Kui ilmad vähegi lubavad, ehk siis, kui hommikuti on juba soojakraade, alustatakse kevadise suurpuhastusega.